Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Andina Nur Fakriyah, NIM P19103, yang akan melatih pasien batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret. Yang pertama, lakukan verifikasi data yang sudah ada untuk pemeriksaan. Pasien terpasang O2 Nasakanul 20 lpm, terpasang infus 30 TPM, TTV tekanan darah 120/85 mmHg, RR 32 kali per menit, suhu 37,5 derajat Celcius, dan nadi 100 kali per menit. Yang kedua, siapkan alat dan dekatkan kepada pasien. Alatnya yaitu yang pertama tisu, bengkok, perlak, sputum pot yang berisi desinfektan, dan air hangat. Assalamualaikum, selamat pagi Bapak. Perkenalkan, saya perawat Andini Nur Fakriyah yang berjaga pada si pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Demi keselamatan, mohon Bapak untuk menyebutkan nama dan tempat tanggal lahirnya. Nama saya Ruskin, tanggal lahir 27 Mei 1970, umur 50 tahun. Benar dengan Bapak Ruskin ya. Gimana keadaannya Bapak? Gejalanya sesak saat batuk dan sulit mengeluarkan dahak. Sesak saat batuk dan sulit mengeluarkan dahak ya Bapak ya. Sudah berapa lama? 3 hari. 3 hari. Baik Bapak, di sini saya akan melatih Bapak untuk melakukan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret. Prosedurnya nanti Bapak dapat mengikuti arahan dari saya. Satu tangan di dada, satu tangan di perut, kemudian tarik nafas lewat hidung, hembuskan lewat mulut ya Bapak ya, selama 3 kali. Yang terakhir ditahan terlebih dahulu, kemudian dibatukkan secara kuat. Mengerti Bapak? Ada yang ingin ditanyakan? Tidak ada. Baik. Dapat kita mulai ya Bapak ya. Saya tahan terlebih dahulu. Saya izin menutup tidak ya Bapak ya. Bapak memilih posisi untuk tidur atau duduk? Duduk. Bisa duduk sendiri atau perlu bantuan? Bisa saja. Duduk yang tegap ya Bapak ya. Ini saya pasang pengasnya terlebih dahulu. Baik Bapak, saya akan mencontohkan terlebih dahulu, nanti Bapak mengikuti ya. Satu tangan di dada, satu tangan di perut, tarik nafas lewat hidung, 3 hitungan, 1, 2, 3. Rasakan pengembangan di perut, hembuskan lewat mulut, 1, 2, 3. Rasakan pengembisan yang ada di perut. Yang ketiga kali atau yang terakhir, tahan terlebih dahulu, kemudian batukkan secara kuat. Mengerti Bapak? Kita mulai ya Bapak ya. Satu tangan di dada, satu tangan di perut, tarik nafas lewat hidung, 1, 2, 3. Rasakan pengembangan di perut, hembuskan lewat mulut, 1, 2, 3. Rasakan pengembisnya perut. Tarik nafas lagi Bapak, 1, 2, 3. Hembuskan lewat mulut, 1, 2, 3. Lagi Bapak, tarik nafas lewat hidung, 1, 2, 3. Tahan terlebih dahulu Bapak, kemudian batukkan. Misi ya Bapak ya, saya rapikan alatnya terlebih dahulu. Baik, gimana Bapak rasanya setelah melakukan batuk efektif? Agak lega ya Bapak ya. Tugas saya di sini sudah selesai. Saya akan kembali ke ruang jaga perawat. Nanti apabila Bapak memerlukan bantuan saya, keluarga Bapak dapat menghampiri saya di ruang jaga perawat, atau Bapak bisa memencet bel yang ada di atas Bapak. Baik Bapak, saya permisi dulu ya Bapak ya. Makasih. Sekian video dari saya. Apabila ada kekurangan, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.